Gísli við stela án og bóttar. Nei, nei, hann skor! Hann klarar þetta 35, 31. Mikilvægt, áfram, enda, upp með hausinn alltaf. Þetta einum í sem að það spila í svolítið tíma. Sýði alvöru líka stjálfugu til enda. Þegar getur talað saman. Áfram upp með hausinn, vinna bóttan, hann alltaf ekki. Erfitt, ekki spurning. Höldum af staðinn í draumaland Á bökkum ölvu sársunan Ingólfsfjalls Nú kyrir þjóð veitt út úr Reykjavík Og haldum að sitna ert í paradís Paradís, sumafrí Það alltaf sumar á Selfossi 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 Frábært að sjá hvað eru margir hérna komnir frá Selfossi Hitti ég það gamla refi sem að voru í þessu húsi 1992 Þeir eru komnir aftur